Apa saya talip? Buka, mau buka ke sprayna. Apa lagi?